Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa dengan video pertama saya di channel seputar laut. Ini merupakan video dan gambaran foto waktu saya perakitan kapal kecil. Saya membuat kapal kecil ini niatnya kemarin itu supaya bisa diangkut pakai motor untuk menuju ke spot-spot yang susah dijangkau. Oke, silakan dilihat foto beserta video saya uji coba di channel seputar laut.